Шыв тасатмалли хатӗр, сурана хӑвӑрт тӳрлетмелли маҫ, сиплӗ курӑксенчен хатӗрленӗ минтер, водород топливипе ҫӳрекен машина. Ҫӗнӗ Шупашкарти Кванториум ача-пӑча технопаркӗнче проектсен ярмӑркки иртрӗ. Унта хӗрӗхе яхӑн ҫӗнӗ ӗҫ курма май пулчӗ. Ҫын организмӗ 60-70 процент таран шывран тӑрать. Ҫавӑнпа та мӗн ӗҫни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Шыв пахалӑхӗ Михаил Щербакова тахҫанах пӑшӑрхантарать. Шкул ачи пулсан та таса шывран хакли ҫуккине вӑл аванах ӑнланать. Шыв тасатасси ман проектӑн тӗп тӗллевӗ. Чи пахи кунта ҫут ҫанталӑк ресурссене усӑ курасси. Упа Сарри, Мӑк, юхан шыв хӑйӑрӗ. Шӑпах ҫак ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе пӑтранчӑк шыва тасатать те 15 ҫулти ҫамрӑк. Виҫӗ сӗркӗч витӗр тухса шыв ӗҫме юрӑхлӑ пуласса шантарать вӑл. Тӳресем те Михаил проектне пысӑка хурса хакларӗҫ. Сӑмахран, нефть е унӑн продукчӗсем океана юхса тухсан ҫак проектпа ӑна тасатма пулать, палӑртрӗҫ вӗсем. Интернет уҫлӑхӗнче тӗрлӗ проект ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ пӗлӳ илме, урӑх ҫӗршыва ҫитсе курма, тӗнчери музейсемпе паллашма килтен тухмасӑрах май пур. Ҫар техникипе компьютер умӗнче ларсах паллашма пулать. Ҫакна тума ятарлӑ куҫлӑх кирлӗ. Ку виртуаллӑ музейра, сӑмахран, тимӗр кайӑксене пухнӑ. Кунта Раҫҫей тата Америка самолечӗсемпе вертолетсене танлаштарнӑ. Ачасен пӗтӗмлетӗвӗпе хальлӗхе Раҫҫейре кӑларнӑ тимӗр кайӑксем вӑйлӑрах. Ют ҫӗршыв техники пирӗннисенчен кӑтартӑвӗсемпе айкра тӑрать-мӗн. Проекта хатӗрлекенсем кунпа лӑпланасшӑн мар, ытти ҫар техникине те тишкересшӗн. Сывлӑх тӗп вырӑнта. Анна Гайдуковӑшӑн ку пушӑ сӑмахсем мар. Ҫын суранлансан вӑл ӑна хӑвӑртрах ура ҫине тӑратма тӑрӑшать. Ҫак тӗллевпе вӑл сурана хӑвӑрт тӳрлетекен маҫ шутласа кӑларнӑ. Ӳте сӗрмелли сиплӗ хутӑша ӑвӑс, кокос ҫӑвӗ, бор йӳҫекӗ кӗрет. Уйрӑммӑн вӗсем ҫынна сиен кӳреҫҫӗ пулсан, пӗрлештерсен усӑллӑх. Ярмӑрккӑри кашни проект пӗлтерӗшлӗ. Чи пахи вара ҫакна ачасем пурнӑҫлани. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.